Omuzaano ogu gutakatandikire, habanzamu omuzaano gw'abanyamakuru barikuritana n'abeebembezi ba Mbarara City ogwahwa kikazi na busha aha bundi. Omupiira gwanura gwatushemeza munonga. Itwe aba political side, ba councillors na ba meeya twabateeza abantu twakyaminyerera abantu mushanju. N'okugira ngu twatwine emikoro mingi omupiira muguteereho Saturday kuba yaaba eri nka Sunday nari Monday twena turiho twabaire nitubateera nka goolo nka mukaaga. Kwonka itwe nka tiimu y'abanyamakuru yaaba neburamu ebintu nka bishatu, coordination, tutwire tutakukorera hamwe training, abamwe baaba bari fit abandi batari fit kwonka for the start tihabi ahabw'okuba okukora draw nikirungi okukira okuteerera kimwe ahabw'okuba na n'abeebembezi baaba baine tiimu eri organised etari mbi kwonka naitwe twaba tumakinga twabaasa kwihaho akabonero. Abantu abu twazana nabo twabamanya nanye nyesipekitinga kureebamu abeebembezi aba Mbarara City abu nkumanya gye ba Kakyebezi, ba Jomo Mugabi, ba Kyabwisho kwonka nabwe nevertheless twagyezaho kureba ngu twaba containinga ziro ziro. Na bwanyima, omuzaano ogwa Mbarara City hamwe na Rwampara gwatandika, kandi tiimu ezi zombi zatandika n'amaani buri emwe erikuronda obusinguzi, ahu Mbarara City bateebera goolo omu kicweka ky'okubanza barikuhwerwaho Sadat Nsubuga omu dakiika ya 31. Omu kicweka kya kabiri, Mbarara City yaagumizamu kworeka amaani, beitu aba Rwampara baatsiba ekishengye nikwo edakiika kyenda kuhwa Mbarara City esingire na goolo emwe ahari busha. Mbarara City n'obu eraabe yaasinga, yaaguma omu mwanya gwa kabiri aha kimeeza n'obubonero butaano omu mizaano eshatu, ekimeeza ekyebembeirwe Rwampara n'obubonero mukaaga kandi Kashaara hamwe na Isingiro zikiri itaino aha bubonero bubiri. Twaba tutakwikiriza Rwampara kuruga kuriya ekaija ekatujoogyera owaitu, apaana. Kandi egi ni North yaitu. Kandi mbwenu hati baakora omu njoki, nitwenda kwiguraho ahabw'okuba titumanyiriire ebya Ross, byatukora kubi. Kwonka mbwenu a game is a game. Points ibiri zonka, mbwenu twatunga points ishatu zaaba itaano. Hati turi aha table, turi aba kabiri aha table, nindeeba ngu turiyo nitukora gye munonga. Kwonka ogwo omupiira eriizooba gwasharwa kurungi kandi abaana boona abazaani baazaana kurungi tihaine owaahutaaza ondiijo. So niinyenda kureba ngu eki nikyoreka intention yaitu y'omupiira ogu itwe nk'abeebembezi ba Ankole nitwenda kureeba ngu twayongyera okumanyana. Empaka nizigumizamu eizooba rya nyencakare Shemeri kutaayayisa Ntungamo kandi Kiruhura eine Ibanda. Ahabwa TV West, ndi Eli Akiza.